Get ready for the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.สวัสดีเช้าวันที่3ของสิงคโปร์นะครับเดี๋ยววันนี้ออกไปหาอะไรกินก่อนแล้วเดี๋ยวไปต่อกันที่ฟยอร์ดคันนิงพาร์คนะครับเดี๋ยวหาอะไรกินก่อนครับอาหารนะครับก็มีน้ำเก๊กฮวยนะครับแล้วก็มีเป็ดมีไก่มีหมูกรอบนะครับราคา11 เหรียญนะครับอันนี้คือบรรยากาศภายในร้านนะครับเดี๋ยวมาชิมกันอร่อยมากครับหมูกรอบดูเรียน120 Thank you มากินไอติมทุเรียนกันครับอร่อยมากตอนนี้ก็ถึงฟยอร์ดคันนิงพาร์คแล้วนะครับมีคนชอบมาพรีเวดดิ้งกันนะครับดูครับมีพรีเวดดิ้งกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อมาในช่วงแต่งงานพอดีนะครับ Sorry 야, خليك في المستقبل. ถึงแล้วนะครับแต่มันเล็กกว่าที่คิดไว้เยอะเลยมาถึงนะครับแต่มันดูเล็กกว่าที่คิดนะครับในอินเทอร์เน็ตมันจะใหญ่กว่านี้โอเคดูรอบๆโอเคครับเสร็จภารกิจครับ โ
ตอนนี้นะครับก็ หาทางไม่เจอแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นแท็กซี่นะครับกับลุงครับขึ้นตุ๊กๆนะครับ Where you come from Thailand sir Thailand yes คนไทย คนไทยครับ คนไทย คนไทย my friend new friend โอเค วันนี้ขึ้นตุ๊กๆเป็นรถยังไงดีอะเป็นรถ2 ล้อ รถ4 ล้อ 3 ล้อ 2 ล้อก็น้ำพุจะเปิดประมาณตอน2 โมงครึ่ง ตอนนี้จะ2 โมงแล้วยังหาไม่เจอ อยู่ไกลไปประมาณ5 กิโลก็ถ้าเดินมาคงแย่เพราะว่าดูจากอินเทอร์เน็ตแล้ว เขาบอกว่าให้ลงป้ายนี้ก็ลงเดินไปเรื่อยๆ แต่ว่าเดินแล้วไม่เจอเดี๋ยวกลัวว่าจะไม่ทันเดี๋ยวน้ำพุปิดรอบไปซะก่อน ก็เดี๋ยวนั่งรถจักรยานไปแล้วกัน ก็เขาคิด$20โอเค$20ฮัลโหลอ้าวเถอะ20 yeah โอเคจบอันนี้ก็ชมวิวไปเรื่อยโอเคครับ เดี๋ยวถึง โอ้ย my friend new friend come to Singapore I'm very happy เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นครับ สวัสดีครับ ตรงนี้นะครับเป็น National Museum Gallery นะครับ เดี๋ยวเสร็จจากน้ำพุแห่งความมั่งคั่งเดี๋ยวจะมาที่นี่ต่อนะครับ ตอนนี้ก็นั่งรถชมไป ปรากฏว่าที่เดินมานี่คือเดินผ่านมาหมดแล้วนะครับ แล้วเดินมาผิดทาง จากเหลืออีกประมาณโลกว่า เดินไปเดินมาเหลือ2 โลครึ่ง ก็เลยไม่ไหวแล้ว ใช้ตัวช่วยดีกว่านี่ครับรอบ
ถึงแล้วครับ เดี๋ยวจะขอพรนะครับ จะต้องวนขวาด้วยกัน3 รอบนะครับ ทั้งหมดเอามือนะครับแตะที่น้ำพุนะครับเดี๋ยวไปขอกันเลย3 รอบครับเริ่มเลยครับจะเห็นเหรียญนะครับ เหรียญที่อยู่ตรงโน้นนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เหรียญลงไปนะครับใส่ไปแล้วครับโอเคโชคดีถูกหวยรางวัลที่ 1สวัสดีครับเสร็จจากน้ำพุแห่งความมั่งคั่งนะครับเราก็จะไป National Museum Gallery นะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพสวยๆกันในพิพิธภัณฑ์ครับผมเข้ามาแล้วจ้าเดี๋ยวจะถ่ายภาพสวยๆให้ดูนะเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับ Standing outside there in the Padang, looking at these two buildings, and this is what he came up with. I'll pass it along so we can all see. This is his original sketch. Why don't I try to combine the two buildings, link them somehow, which is a challenge, because they were built 10 years apart, not the same foundations, not the same height, so obviously not easy. And 532 million Singapore dollars later, we opened the National Gallery. 2015 was the Jubilee year, the 50th anniversary of the independence of Singapore, so that was the deadline. And being Singapore, they made it, barely, but they made it, and it opened on that year. So this is just the general idea. In City Hall, we have changing exhibits. Those of you who went to see minimalism or are gonna go, that's in there. Singapore Arts is in here. And our Southeast Asia collection is over here. So we're gonna go, I'm gonna do my best and take you all the way up to level 5, even if I go 5 minutes over time, I hope you don't mind, because I feel that a highlight tour should cover, let's say, everything from the colonial era of 1860 all the way to contemporary art 2010, more or less that much. So we're gonna look at art, discuss it. It's not so much of a lecture, it's more about what inspired the artists, why did they paint the way they did. What was the subject matter? What materials they used? What influenced them? And so here we have it. Now we'll walk up this way.
พื้นทำจากหินอ่อนนะครับ แล้วก็หลังคาข้างนอกทำจากไม้ไผ่ This is a foundation stone. You put the stone when you start a building, right? Is the same as it was when they built it. The only two changes they made, I'll show you a little photo in a minute. There was a red carpet here, they ripped it off, and this is the original corkwood floor. And the other thing they did is there used to be windows in those tunnels. But you see now it's a gallery, so it's not good to have too much daylight. It may ruin or damage the works. On the way to the second gallery, I will show you. So before anyone comes, let's look at this work from Thailand. King Rama. Okay, when you think about the king of Thailand, so that he's almost like God. His son, King Rama II, actually was given a gift from Queen Victoria. We're talking about those days, a camera. So he starts understanding the power of the medium of taking photos. And his grandson went to Europe twice. He was accompanied by this artist who is a royal painter. His occupation is to be in the royal court and to paint royal subjects or whatever you want to call it, right? When he goes to Europe, his grandson discovers the power of portraits. Look up here. Portraits of King George V, Edward II. You know, I mean, this is good. It shows power. It's good for politics. So you're thinking, good idea. When I come back to Bangkok, I'm going to have a hall designated to the Chakra dynasty, which is his ancestors. But what to do, like Singaporeans say, what to do if we don't have an image of his grandfather? So they started asking people. Maybe your great-grandmother was a chambermaid or your great-grandfather was a butler and he knew or saw or heard how the king looked like. So they start gathering verbal information. Then he commissions a sculpture and he tells him, according to these verbal descriptions, make a sculpture of how you think my grandfather looked like. And let me share with you what he came up with. This. Okay? Oops. It's okay. Thank you. These covers are sometimes. Oh, we got so excited. Okay, so he comes up with this statue based on this verbal explanation. Then they take a photograph of this statue and they send it to Italy with all kinds of garments, accessories that they think maybe the king might have worn or used. Sword, belt, jewelries, accessories, and so on. And an Italian painter paints a portrait and then sends it back to Bangkok. And this is what comes back. Okay? But that's not what we're looking at. But you see, the Thai artist was not trained in Western style of art, but he was good at one thing, copying other people's work. So he says, I can do better than this. This has too much light in it, too many things in the background. We really need to focus only on the king. And he comes up with this. And look at the proportions, quite strange because it's not full body, it's not half, it's like almost 3/4. And he exaggerates, I mean the perspective, it's like the king dominates everything and it almost looks like a photo. So think about it. A painting which is based on another painting, which is based on a photograph of a statue, which is based on verbal description. So this was a challenge for royal painters and I'll share with you another one in the next gallery. Okay? So on the
gums and red morning glory. Do you see two rotten gums? Yes, one here, one is upside down. What is inside these gums? Yes, bones, bodies, skeletons, even worms, exactly. And gums are used to, unfortunately, kill people. Now, the morning glory flower blooms every day and dies at night. And it comes in different colors, blue, purple, white, red. Okay, morning glory flowers. Here we see all kinds of veins, almost look like blood vessels that are somehow connected to these flowers. As we go up here, we see a bleeding moon. Start looking up here, we see a hill made of skulls. Now, I told you I'm from Israel, I speak Hebrew. In Hebrew, Gulgolet means a skull. So think of Golgotha. This is where the word comes from, the hill of skulls. On the top is the Thai flag. Here we see a cemetery. There is a poem here in the Thai language. And over here, what do you see here? This work has so many layers, yeah. A head of a Buddha, very good, correct. Look, this is the head of the Buddha.ตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ข้างหลังที่เห็นนะครับเป็นสะพานนะครับแฮนดิสันเวฟนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันครับถึงแล้วนะครับแฮนดิสันเวฟก็ขึ้นรถนะครับจากห้างวีโวนะครับขึ้นสาย 145 มานะครับก็5 ป้ายนะครับก็ลงได้เลยสะพานจะอยู่บนหัวเดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้ใกล้ถึงความหอบแหกๆเลยเหนื่อยมากแค่นี้ครับถึงแล้วครับวันนี้ก็ประมาณทุ่มครึ่งนะครับกำลังเปิดไฟก็สวยดีความยาวก็200 กว่าเมตรนะครับเดี๋ยวเดินไปดูเรื่อยๆนี่ก็มีที่ให้นั่งพักครับคนก็พอมีบ้านนะครับวันนี้วันพุธตอนช่วงเย็นๆค่ำ
ข้างหน้าก็หมดแล้วนะครับ หมดปรับปรุงครับปิดปรับปรุง ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ I see trees of green, red roses too. I've seen it bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white. นี่ตึกเอสพนาดครับผมพันไปเลยนู่นสะพานสีแดงสะพานเฮลิก แล้วก็สิงคโปร์ไฟเออร์กลมๆอารีนาเบย์แซนโอเคครับ สุดท้ายเมอร์ไลออนอยู่นี่ครับ ปิดครับ ไว้มาทริปหน้ามาใหม่ครับผมเมอร์ไลออนปิดนะครับ close for maintenance ครับผม ไว้โอกาสหน้าค่อยมาแก้ตัวครับ สวัสดีครับ Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.